Di sinan, cit coba pajoh bui anak-anak. Ha. Di mata bangong ngon Blahawi kan. Baru reyok kan. Di mata bangong, blok di Blahawi. Nyang Blahawi kan. Kon. Dak di likot Solong. Oh, bak simpang na. Keunan Blahawi kan. Ka. Ureueng Blangong ah. Ka ramé ureueng kan lah. Ha. Ya kan? Sama ngai nan lah, kuah haji lah. Murah nan. Murah kan? Mangat kan? Oh, enggak, oh. Coba ah. Mau. Boleh tes juga. Puasa ke, Mak? Saya belum pernah makan. Eh, Kamis hari ni? Ha? Jumaat, Jumaat. Besok. Saya belum pernah makan, makanya saya ajak. Tak dok. Oh, kan? Tak dok ni nama warung Ibn Laut, Ibn Kalian. Yang tempat duduk Pak Ipul. Ino. Ah. Beres, ya? Ah, tak dok ina. Tak dok ina kalau tu. Ha? Pokoknya welcome. Target nggak ada target. Pak Ilham kenapa kosong? Apa yang saya urusin, Pak? Tugas saya nanti kan di kerupuk. Ah, tugas saya di kerupuk. Apa yang saya urusin ini? Apa yang saya, gimana lagi jadi? Ini dana saya udah tumbuh nih, 100% lebih ini. Nggak ada juga dianggap. Ngapain saya kejar yang ada? Yang ada aja nggak ada dianggap. Baru kena, eh. Mampus. Langsung di ke, udahlah, kalau gitu nggak apa-apa. Tunda, tunda. Tunggu 2 hari. 4 tahun dah baru dikirim. Ada 10 salah gitu, oh, pada ke. Cek singkil. Oh, punya 10 salam. Ina hai dah ke. Punya 10 salam nya putra bawi. Maka ji tanya ke, hana salah apa ni tanya ke? Bawah tanya ke? Oh. Kau mena ji domba. Mak. Hanya tu bantah. Kusantet kamu. Hanya bantah ke ngai je. Kusantet kamu tu malah ji kata eh orang. Hei, ni awaknya. Kau ada. Mak awaknya kai pun dan nyoe hanya tak bantah. Nyoe hanya bersadar kan. Guna fikiran macam. Biar tak kena tanya cik lah walaupun nyoe enak je mendo. Ke ini aku bak menikah tak tidak apa. Ada apa? Begok ju ke? Salam dong kabek dari gugu. Dong tak. Dah. Ka ke pat dah orang kerja tu. Resign tu. Ha, drop peh nak bela aku ajak tu. Kadang mangat edit. Dekat rumah mangat dua. Target ada pasti. Bangun. Enak kali saya. Jadi saya kan duduk warung kopi aja, ya kan? Ya. Telepon-telepon kalian ni, ni dah bisa masuk bibit ni. Target capai dulu. Ini dah bisa ini, ya kan? Bahasanya di sana bibit, ya kan? Bisa bibit kan? Fokus yang ngurusin bibit, ya kan? Bibit hujan, bibit hujan, itu aja. Duduk warung kopi, ya kan? Bampung, bampung, ya kan? Aduh, enak kali sini, Gun, rupanya. Aduh. Kan tu, tu dah jauh anda, kan? Eh, una, eh. Oh. Una mantong. Eh, mantong ni. Kacang kacang ni. Apa, eh? Putar, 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 putar. Dari mana kau nak duduk pun jalan tu. Ni ureueng luwa, ureueng luwa. Kata yang rumah kau, apa kau? Hana jelas. Hana mau tujuan. Aneh lah. Tujuan jelas ya, tujuan minta hiburan. Ya. Ujung-ujung, eh. Ujung-ujung, eh. Ai, ada yang kan, ada berjumpa kan? Bukan makan. Eh, kan intat si Mun. Ha, nanti kan jemput dulu, lepas ngapa. Kayaknya ujung-ujung, eh, kan terang, dengar tu. Ya, harus istirahat ni je dia bunyi. Harus istirahat lah. Anjir. Istirahat lah, eh? Harus. Jangan santai. Mana benda sakit dah, jangan kali tengok. Habis, habis, habis. Bang, punya Maka meunyoe bos boh lilin tu, nyang ka jeulaih hanjeuet lé éh bak ruangan musala. Ha, nyang ka jeulaih lé. Nyoe na éh nyang Kan boh lilin na deungoe. Pane teungoh boh lilin kah? Hai, éh jinan. Boh lilin cok ureueng luwa rumoh ya. Ha, luwa rumoh. Okey. Ha, berarti éh luwa rumoh. Okey. Hana ka luwa rumoh apa hana éh, ka luwa rumoh. Ya kan? Ya. Nyoe ka luwa rumoh teutap biar kheun le setengah jam. Istirahat lé. Hana beda, ka kalon nyoe boh lilin. Nyoe ka na éh pih hana teunang ka éh, hana nyaman. Hana nyaman, hana plong ka éh, kan? Gesa-gesa. Gesa-gesa. Meunyoe ngon lôn, kukalon ka éh, ka éh, ka éh ju. Kukalon ka éh, hana, ka masih ikut, ya kan? Kalau dia lagi tidur kadang-kadang kan, nggak saya bangunin kan? Si bos tidur, ya? Ha, si bos tidur. Kan aku pukul kah, ya? Makin ka pikir ju kiban bersyukur kah. Lam boh lilin. Oh. Siram air panas. Ada kemudahan-kemudahan yang lain mungkin yang saya nggak ada, dia ada, ya kan? Beda-beda, kan? Beda-beda. Cuma bisa kita rasakan beda-beda orang itu apa. Ya. Itu aja intinya. Itu aja. Itu aja. Mungkin perbedaannya itu lebih sulit. Ya, itu aja. Lebih susah lagi. Beda kan? Beda kan? Lebih tegang, ya kan? Makanya beda kan? Nah, itulah ada perbedaannya masing-masing. Jadi kau nilai sendiri aja. Nah, mungkin lebih baik, mungkin lebih jahat, lebih jelek atau apa. Lebih marah. Ada perbedaannya. Banyak. Semua ada perbedaan. Banyak. Terbanyak. Manusia ini kadang sama. Beda-beda. Cuma kita yang merasakan itu yang gimana yang lebih apa, yang sakit. Yang pertama yang lebih ini kebersihan itu wajib tu kalau itu. Ada cerita. Ha? Kok ini kenapa masih kuning-kuning? Lagi bucut. Rumah. Bucut, bucut. Oh, mak kena kau, kena kau di bucut. Habis kau. Habis digadoh, ya kan? Ibu-ibu kebersihan tu mengataunya. Yang lucu jih kan, lagèe lôn lagèe kan. Aneuk buah. Dia kan, keudroe hubung sabe tipa Ilham kan. Gitu kan. Aduh, jak-jak, demi-demi keudroe. Meunyoe lôn serius, awak ka hana mangat. Kan malah senang ni. Sabe tiba. Kontrol terus. Oh. Harus kerja yang apa, lalai santai. Oh. Nggak main game kan? Nyoe makin lôn buat akan makin mangat awak ka. Ka mangat makan ka komplain lom. Aduh, ka mangat, ka lôn akan. Lagèe si Gun, kau datang bak Willy misalkan, dilihat kuning gitu kan, kau bersihin. Dah kau bersihin, terus dilihat lagi, masih belum bersih Gun, bersihin dikit lagi Gun. Enak kerja kayak gitu. Tegang. Kira-kira ya, bukan Bu Willy kita bilang, siapalah. Siapa aja, siapa aja. Ha. Capek, oh. Eh lah, nah, apa? Buka, buka. Buka dia. Nyoe lôn, prinsip jih keupeugah nyaman, buah nyoe beunyaman, bèk tegang, bèk teutekan. Karena lôn ureueng santai, ya. Mungkin lôn santai, aneuk buah keu tegang lah mungkin. Kenapa? Mana ada buah full. Tu, buah tu pun. Woi. Woi, karak lé, apa kubu maté? Hawa maté. Gong Bu.